Nay, gusto mo magka-pera ng 500? Oh, Okay, sige. Gayahin mo yung sasabihin ko ah. Ay, yung tatawa ka lang. Sige. Ho! oh, Ho, ho! O, ilan lang ho yung dalawa? O, tatlo naman. Ho, ho, ho! ho, ho, ho. Yan. O, ito. Sunod. Ho, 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 ho! Ho, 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 ho. Ho, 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 ho!